Tallinna paneelmajade konstruktsioonid on ajahambale hästi vastu pidanud, kuid rõdud ja varikatused on kohati lausa eluohtlikus olukorras. Kortermajade väljulatuvat osade seisukorra võiksid ühistud lasta üle kontrollida ja nende korda tegemiseks on võimalik linnalt ka toetust taotleda. Tallinnas ehitatakse küll pidevalt uusi maju, kuid linnapildis on püsivaks nähtuseks ka ligi 60 aastat tagasi kanda kinnitanud paneelmajad. Selliste hoonete kasutusiga hakkab lõpule jõudma, kuid õige renoveerimise korral püsivad betoonelamud veel kaua. Tervikrenoveerimine on üks edukas lahendus, mida teha. Vähendada oluliselt energiat kasutust, oluliselt parandada sisekliimat, tegeleda nende konstruktsioonidega, mis on kõige kriitilisemad, ehk rõdud, varikatused, mõnel puhul ka fassaadikate, siis on hoone pärast renoveerimist jälle 30 ja 50 aastat kasutuses. Et rõdude ja varikatuste seisukorda hinnata, saab teilida ekspertiisi ning peale seda taotleda linnalt auditi toetust, millega kaetakse kuni 70% kontrolli maksumusest kuni 1000 euro ulatuses. Paraku on selle aastal esitatud vaid kaks sellist taotlust. Linnal on hästi palju ju toetusi korteriühistutele, on siis fasaadid korda, on see siis hoovid korda, roheline õu ja peab tunnistama, et praegu rõdude auditeerimine ei ole niivõrd populaarne kui teised toetused. Ja see tõttu ma arvan, et on õige aeg ikkagi korteriühistud vaadata ka need osad üle ja osaleda ka selle toetuses. Kui ekspertiis leiab vigu, on võimalik ka fasaadi korda tegemiseks linnalt toetust paluda. Seda korda kaetakse toetusega kuni 10% ehitustööde maksumusest, kuid maksimaalselt 20 000 eurot korterelamu kohta. Mustamäe kortermajadest on ligi 30% juba renoveeritud. Kui meil tekkis mõte hakata maja fassaadi soojustama, siis siin kõrval Tammsaare tee 143 maja tegi selle ära ja siis meie nagu nende eeskujul tegime ka ja siis vormistasime dokumentid ja Tallinna linn siis 20 000 euroga toetas seda. Täpsema info toetuste saamise kohta leiab kodulehelt tallinn.ee. Tallinnas Niine tänav 2 tegutsev põgenike keskus jääb edaspidi nädalavahetusel suletuks ning alates 28. märtsist on avatud tööpäevadel kella 8-17. Seoses Pärnus avatud vastuvõtukeskusega on õisel ajal saabujate ning esmaregistreerijate hulk vähenenud. Edaspidi jääbki Niine tänaval asuv keskus teenindama pealinna jäänud põgenike nii haridus, sotsiaal kui ka tööküsimustega. Samas registreeritakse ka pere, lasteaia või koolikoha vajadus. Tallinna ühistranspordi tasuta kasutamiseks vormistatakse keskuses põgenikele ühiskaart. Tallinn eraldas Pekingi olümpiamängudel osalenud pealinna sportlastele ja nende treeneritele kokku 39 000 eurot. Auhinnad anti üle pidulikul vastuvõtul Tallinna raekojas. Tallinna raekotta olid täna kutsutud pealinlastest olümpiasportlased, kes lõppeval talvel pakkusid publikule ülevaid hetki. Pekingis elati kaasa ka üksteisele. Kindlasti ma elasin ka teiste sportlastele kaasa. Et nii palju kui võimalik vaatasin, kuidas Kellil läheb, kuidas Martinil läheb, noh, kõigile, et ikka pöidlad pihus ja see siuke koondise vaime, et olgugi, et oled 1100 kilometrite kauguse, siis ikkagi siuke kooselamine on südames ikka. Väga positiivselt tuleb ka inimesed, teised sportlased, teised spordiala sportlased, nendega suhtlemine, et see on tugevalt veel meeles. Olümpiale jõuavad vaid vähesed ja kõige suurema tahtejõuga sportlased. Kõik nad väärivad esile tõstmist ja tunnustamist. See ei ole ainult eeskuju nendele lastele, kes ainult kavatsevad spordisaali tulla ja ei ole ainult kogemuste üleandmine noor sportlastele, vaid see on ka kangelase roll. Iga ühiskond vajab kangelase. Tubli saavutusega sai hakkama ka ratastooli kurlingu koondis. Saavutus oli juba see, et pärast 20 aastast pausi jõudsid Eesti sportlased taas esimest korda paraolümpiale. Kes nagu lähemalt neid mänge jälgis, siis võib-olla sai ka aru, kuivõrd nibin-nabin ja kuivõrd tasavägised need mängud tegelikult olid. Ja teinekord võib-olla see saavutatud koht ei kõnelegi väga palju sellest tegelikusest, mis seal toimus. Olümpial pronksmedali ja ka neljanda koha saavutanud Kelly Sildarut tunnustas linn 10 000 euroga, tema treenerit Mihkel Ustavit 5 000 euroga. Sportlaste toetus oli 2 000 eurot, treeneritelt 1000. See on kindlasti selline eriline tunne, et seal olümpial sa oled
eraldatud, eriti nüüd sellel olümpial oledki väga isolatsioonis. Me oleme tegelikult terve talve ju peaaegu olnud isolatsioonis ja nüüd näha ja tulla koju ja tunda ennast nagu ühiskonnale väärtuslikuna on väga suur tunne. No eks me ju teame, tegelikult kõige suurem puudus siin maailmas üldse on tähelepanust ja tänutundest, nii et seal ei ole kunagi piire. Nii et noh, nagu ka tänane, et ma ka veel kord tänan Tallinna linna ja nende juhte, et neil, et nad võtavad aega ja panevad tähele. Et see on väga tähtis. Tallinnas vahetatakse välja tänavated singitud torupiirded, mis on oma aja ära elanud ja muutunud ohtlikuks. Kohati pannakse vanade piirete asemele uued ja turvalisemad või siis jäetakse võimalusel üldse asendamata. Sõpruse puieste eraldusriba torupiirded, mida järgjärgult neil päevil eemaldatakse, on sellised, mida üldjuhul uutega ei asendata, kui just ei teki olukorda, et massiliselt vales kohas teed hakatakse ületama. Kas nii oli kergem võtta neid torusid välja või? Jah, ei, nii on kergem, jah. Kui keeruline töö see üldse on siin teil? Keeruline. Kinni on siin maases. Kinni on maases, jah. Ja kui palju te olete täna jõudnud kokku korjata linna pealt neid? Poole kilomeetri jäägu või? Muidu mingi 700 meetrit, 800 meetrit iga päeva jooksul. Torupiirdeid on Tallinnas erinevaid. Ühed on paigaldatud jalakäijate liikumise suunamise ja ka turvalisuse eesmärgil. Teised piirded takistavad autode parkimist valesse kohta. Auditaga näitas, et vanad piirded on oma aja ära elanud ning turvalisuse asemel võivad kujutada hoopiski ohtu, sest ikka juhtub, et mõni autojuht aegajalt piiretesse sisse sõidab. Monteeritavate piirete puhul ongi just see oht, et avarii korral need piirded võivad lahti minna ja siis need elementid, mis on torud, sisuliselt võivad kohati muutuda püstodaks. Kokku on Tallinnas plaan uuendada 5-8 kilomeetrit torupiirdeid. Sinna, kus liiklusohutus seda nõuab, pannakse asemele ohutumad, nii-öelda suletud kontuuriga piirded. Eesmärgiks on võtta sellist metallkonstruktsiooni linnapildis vähemaks ja seal, kus on selle järele vajadus, seal nad paigaldatakse tagasi. Seal, kus see vajadus on minimaalne või see on olematu või õnnestub näiteks kiiruse alandamisega saavutada see ohutase, kus seda piiret enam nii väga vaja ei ole, seal me kindlasti eelistame seda teed. Piirete väljavahetamisega tehti algust juba eelmisel aastal. Sel aastal viiakse tööd lõpuni. Tallinn on roheline linn ja ka Euroopa roheline pealinn. Arvukad pargid ja haljasalad vajavad aga senisest rohkemaid õppinud aednikke. Seda suunda täidab nüüdsest Kopli ametikool, kus lisaks haljastuserialale saab õppida ka linnaaednikuks. Praktika tarvis tuuakse kooliõuele ka mesilastarud. Olgu lisatud, et kõige populaarsem koolis on elektriku eriala. Siin Kopli ametikoolis saavad ameti selgeks nii noored täiskasvanu ikka alles jõudvad inimesed kui ka küpsema seas daamid ja härrad. Vaatame lähedalt, mida siin õppida saab ja kuidas see neil läheb. Kõige populaarsemaks on nüüd üle öö saanud järsku elektriku eriala ja veevärk ja kanalisatsioon on need, milles me oleme väga tugevad. Meil on hästi tugevalt arenenud aianduseriala ja muidugi daamidel ja naisterahvastel on siis käsitööga seotud erialad. Kanga kudumise eriala tuli õppima käsitööõpetaja Kaire. Ta hindab seda, et saab siin käia paar korda nädalas ja õppe kestab ühe aasta. Töötan põhikoolis käsitööõpetajana ja kanga kudumise osa on mul natuke vajab täiendamist, ütleme nii, et kuna telgi endal kodus pole, et siis ei ole saanud seda palju harjutada. Inge õpib siin puhastusteenindaja abiliseks. Muidu spordiga tegelev tüdruk on ametikoolis enda oskusi täiendamas. Tegu on puhastusteenindaja abilisega, kuna ma õppisin 2 aastat Astangul seda samad, siis ma tundsin, et juurde õppimine ei teeks paha. Kopli ametikool plaanib tulevikus välja koolitada näiteks linnaaednike ja veel mõningaid spetsialiste, keda on Tallinnas vaja. Sel nädalal allkirjastas kool koostööleppe Põhja-Tallinna valitsuse ja Salme kultuurikeskusega. Koostöös koolitab kool Kopli kogukonna ajas kohalike ja pakub õpilastele praktikat. Esmalt rajatakse sinna mesitarud. Täpsemalt tähendab see seda, et meie Kopli rahvamajas Kopli 93 tegutseb kogukonna aed, kuhu me esmana rajame näiteks mesitarud. Ja ametikool aitab meil juhendada, kuidas neid tarusid pidada ja kuidas lõpuks oleks nii, et me võtame nendest tarudest ka mee. Kogukonna aia projekti toetab Centrino ja rahastab Euroopa Komisjon. Tallinn alustas kevadise suurpuhastusega. Tööd kestavad sõltuvalt ilmastikutingimustest vähemalt 6 aega.
Talvine naastrehvide kasutamine on lahti rebinud asfalti ja uuringu järgi sisaldab kevadine tänavatolm ka liiga palju rehvide mürgiseid osakesi. Täna puhastasid masinad teed Vabaduse puiesteel. Esmalt tegi veeauto kõnnitee ja sõidutee serva märjaks, seejärel tulid puhastajad ja viimaks veel imur, kes viimasegi endas imes. Tolmu on tänaval rohkesti ja paratamatult kergitab ka koristamine seda üles. Siin on mitmeid komponente sellel tolmul, ma arvan, et põhiliseks on naastrehvide mõju asfaldi lammutamise jäägid, aga see ei ole muidugi ainuke. Siin on komponente rohkem, sest et meil on Tallinnas päris palju veel selliseid teid ja tänavaid, kus ei ole äärekiviga profiil, vaid on selline mudane või liivane teepeenar. Sealt tuleb natukene ja siis kindlasti näiteks linnalähedased karjäärid linna äärest. Tallinn on juba ära vedanud 700 tonni pühkmeid. Esmalt saavad koristatud puiste materjalid ja talvemustus põhitänavatelt. Ühtlasi tehakse esmajärjekorras puhtaks jalgratta ja jalgteed ning ühissõidukite ootealad. Kuna öösiti temperatuurid langevad kõvasse miinusesse, me ei saa veel sellist märga puhastust öösiti teha, kuna muidu kogu see puhastus, mis me teeme, võib tekitada lisa jäätumist. Linn tuleb Tallinna päevaks puhtaks teha ja ma arvan, et see on meie kõigi ühine töö. Õhu puhtuses mängivad peened tolmuosakesed olulist osa. Need mõjutavad hingamist enim ja seepärast on oluline tolmust kevadel kiiresti vabaneda. Üks kõige olulisem ja kõige kahjulikum osa on see ülemine asfaldikiht, mida meie naasterehvid nii-öelda üles tõstavad ja pärast, mida me näeme selliste musta tolmuna lumehangete peal. Lisaks tehnikale tegutseb veel 30 käsitööbrigaadi 70 inimesega. Nemad koristavad teeäärseid haljasalasid ülekäike ja ohutussaori. Igal kevadel kogutakse linna teedelt keskmiselt 3500 kuni 5000 tonni lahti sõidetud teekatet.